jewe sinumva ko bizomworohera cyangwa ko bizotworohera gukorana kuko inzira ariko aracamwo n'inzira tutemera dushobora gukorana n'umuntu aciye mu nzira zitemerwa ariko ibindi vyegera byiwe byose byagiye bihaca kuva mu mwaka wa 2005 tuhagiye turakorana tukavugana kuko babaciye mu nzira zemewe kuba batanzwe n'umugambwe iprona nk'uko amasezerano yarusha n'ibwirizwa nshingiro bibitegekanye ariko warabona ko bagize ingorane kubona mu biringo bibiri hamaze gukoreshwa bane baguma birukanywa kuko n'ubu ntazoteba kwirukanya n'ubu ntazoteba ninjye na mico ariko baragira burya ntazoteba ntabyo mbona neza kuko iyo leta n'amashinga amateka n'inkuzo amateka bamaze gufata ingingo yo gufuta demokrasi mu gihugu yo gufuta imigambwe myinshi yo kugomba gushiraho inzego za gisirikare nta byo gukorana babigishoboka twe icyo tuzokora no kubandanya duhimiriza abanyagihugu bose mu budasa bwabo amakungu yadufashije na cyane ishiramwe mpuza amakungu oni bumve vuba babone vuba yuko inzira turimo ari inzira idashika ari inzira igiye kuzoshikana nka Rwanda gwabaye mu 1994 aho Cote d'Ivoire yabayeho igihugu ca Centrafrique kirubu niyo tugiye kuja nitwifuza yuko abantu boza kwegeranya uburyo bwo gufasha Burundi kwegeranya amafaranga kwegeranya ibikoresho kurondera inteko ari uko ibintu byamaze gushika Rwanda bagavyanze kuyangara dushaka ko bo vyumva vuba hagakingwa tugatanga tukitegura ya matora neza mu 2015 tugashiraho inzego zije gutohoza ukuri kahise tukaraba ibyo ukogwa maze tugasubiza hamwe tukubaka igihugu abantu bakadufasha kuko nta muntu azosubira kudufasha dusubiye kwisamburira ko twebwe nyene nta bihugu byo muri akarere ndiko ndabona bizosubira gutumwanya ngo biko biradufasha bidufasha turi bande twebwe dufise ikibo guma dukurikirana ngo ariko baradufasha nta bihugu byo mwishira hamwe byo bwa Afrika mbona bizovasi ngo biko biradufasha kuko barabitubwira ati twarafashije bikwiye nta shira hamwe igihugu ya buraja mu kuduha amahera nzobona ariko riradufasha kuko aguma duhanura abantu bakica amatwi nta shamwe mpuza makungu ni niryo mbona ariko rigira kigoro narya numvise uwo munsi ryo yarafashe ingingo ejo ko boguma ngaha bagacungira hafi ndiko ndabona zobandanya bagira kigoro nkako bagira